Lihat es batu kamu di kulkas sekarang, karena ada dua jenis es batu. Sadarkah kamu kalau es batu yang di kulkas kamu berwarna putih, sedangkan yang kamu beli di luar transparan? Apakah karena jenis airnya? Tentu bukan. Perbedaan ini berasal dari cara pembuatannya. Es batu yang kita buat di rumah dibekukan dengan freezer kulkas rumah, sehingga cara pembekuannya dari luar ke dalam mendorong udara tengah dan menciptakan inti putih keruh di tengah. Es batu yang dijual di komersil dibuat dengan mesin khusus yang membekukan dari dalam keluar, melepaskan udara secara bertahap sehingga menghasilkan es yang lebih jernih.